Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masibambeni ngohlobo sibe kunye. Sizawuthetha ngokushiywa kukaBrandon Peterson pha izolo kwiqela lesizwe loMzantsi Afrika Bafana isquad esawunduluka yasibheka pha kwiWorld Cup e-USA naseMexico. Masenze kanje ke umnumzana Hugo Broos usimemezile isquad sakhe esinabadlali abayi-26 asithembileyo azohamba naso. Ebekade memezeleke isquad ke sipha ku-32 apho ke bezawuhlengihlengisa khona abadlali abathile azihambela abadlali abathile. Kwenzekile ke uBrandon Peterson, uThabiso Monyane, uLebogang Maboye, enza ubala ke oTito Masanganye, oTapelo Morena. Ndicinga uba ngabadlali abo athe uHugo Broos uyabajikisa akaziqhubeleka nabo ukuya pha kwilizwe lase-USA. Masenze kanje ke uzithethelele ke lapha kuBrandon Peterson ngoba uthi okokuqala iintsuku nje zimbini etreyina noBrandon Peterson akamazi ncakasane nguHugo Broos, akamazi indlela behavior ngayo, akamazi xa ethe akadlaliswa tyuwa sisikimu uba njani, akamazi xa ethe wacapha ukuba ngumntu onjani. Uthi ke ngokunqinile ke ukuthi xa ekhetha phakathi koSipho Chine kunye ke nale ndodanyana yakwaGoss, waqonda ukubana ngcono uGoss noSipho Chine ngoba bona vele uyabazi. Waqonda into yokubana ke uBrandon Peterson makamgece ngezembe amkhuphe ngaphandle. Uzithethelele kanjalo ke uHugo Broos. Intlokomo yelizwe laseMzantsi Afrika ingangolwandle ngegama likaBrandon Peterson elijikisiweyo kuBafana. Ayontlokomo ke yabalandeli beqela leKaizer Chiefs kuphela. Ndicinga uba ngabathandi bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika bonke bayahlokoma ngokushiywa kukaBrandon Peterson kwiBafana. Umnumzana uHugo Broos uyibhuthe kwasekuqaleni le nto. Bokumele uba abadlali abaqonda into yokubana akazubasebenzisa kabasanga kwapha kulaa nto beyenza pha. Bekumele uba uhambela abadlali bakhe abathembileyo abayi-26. Sidluleke lapho. uBrandon Peterson xa sithetha inyaniso nje msulwa uyadeserva uba kuBafana futhi bedeserva nokuqala imatch. uBrandon Peterson nguyena goalkeeper uperforma ukwegqitha bobathathu abagoalkeeper abathathwe nguHugo Broos. Uperforma wegqitha ndisho lo Ronwen Williams kaHugo Broos. Ndicinga uba ke mna kuHugo Broos into ayenzileyo apha mna ngendlela ndifuna uyijonga ngayo le nto. Uqonda into yokubana uHugo Broos uBrandon Peterson uperforma kakuhle kakhulu, uzawunikeza ithemba lakhe ubunzima eli linguRowan Williams. Akafuni mntu uzokodlula uRowan Williams uHugo Broos. uSipho Chine kunye noGoss uyabaqonda into yokubana abafiki kwelaa zinga likaRowan Williams. Akho mntu ngabembuza into yokubana kutheni engabasebenzisanga. Uyayiqonda into yokubana uBrandon Peterson ustrongo, uyadeserve into yokubana imatch ayiqale. And ke ngoku xa njengoba estrongo edeserve imatch uba makayiqale, uzawukwenza into yokubana kubekho ukuthetha unyanzele into yokuba elithemba lakhe alithandayo linguRowan Williams alikhuphe. Ngelipheleleyo ke baphulapho ndithi uBrandon Peterson ebezokhompyutha noRowan Williams. uHugo Broos akamfuni ke umntu ugoalkeeper ozokhompyutha nethemba lakhe elinguRowan Williams. Ndiqinisekile isizathu simenze amshiye pha uBrandon Peterson. Enye into ke ndiyiphawulayo, eMzantsi Afrika ikusingathi kunepolitics nebhola. Politics nebhola. Politics nefootball. Andizubalula kuba kanjani, but ipolitics nefootball ngeze zihambelane. Uba kuzoqhubeleka kusenzeka loo nto, ibhola yalapha eMzantsi Afrika ayizukhula. Ipolitics nefootball azihambelani naphi na. Kodwa kuyabonakala ke apha eMzantsi Afrika into yokubana ke ipolitics nefootball ziyasengelana thungeni linye. And njengoba sisengelana thungeni linye, kukhona ke abantu abazohamba bachanakale phakathi ngoba kushiywe ii-players apha kumele bazishiyanga. Umzekelo uThabiso Monyane uyadeserve uba kuBafana uyi-right back yesibini eMzantsi Afrika right uqala umudawu ube nguThabiso Monyane. Sidlule lapho siye ke
kuMaswanganye. uMaswanganye bedeserve uhamba nabafana ngoba ayikho into esihambiselwe uThemba Zwane yamsa pha ku-World Cup. Themba Zwane wagqibela ukuphefuma kakuhle kwiminyaka emibini kwisizini ezimbini ezidlulileyo, emveni kokwalimala ixesha elide. Xa ebuya iSundowns ayaphinda imnikeze game time, ayaphinda imsebenzise. uHugo Broos bomsaphi asiyazi, ashiya uTito Maswanganye esimbona esebenza nzima kwi-Orlando Pirates, amenze izinhliziyo ebuhlungu kanje umfana osakhulayo, amjikise ehambisa iplayer engaphefome angekho sure noba akanoyifaka evele iphinde limale kwakumatch yokuqala. Kusho yena ngomlomo uHugo Broos uthi akazumsebenzi uThemba Zwane ngoba angeke adlale 90 minutes uThemba Zwane ngoba unfit. Umbuzo, umsaphi uThemba Zwane naye embona into yokubana unfit. Zezinye zezinto esizibona into yokubana ke uHugo Broos ikhona apha iphazama khona kusingathi iWorld Cup imohlule engakayi ukuyofika. Zininzi impazamo ke azenzileyo and ababadlali abajikisileyo ngabona kumele babahambile bafana futhi ke imimoya yabo badlali uye upholile, uyitheza amandla. Ndiyamvesithi ke ebeke wabamemnto okubana bangahambi bodla ibreakfast nezinye players, kodwa abo badlali bona bafe badecide fe basukume bahambe. Uthi kuHugo Broos bafe benza loo nto abo badlali abebajikisile bebeyi-6 ebephinde wabamemnto okubana bayodla ibreakfast basuka bona bazihambela. Ngubani bengahlalela loo nto? Because uHugo Broos abadlali udlale ngabo and ubahlazile and ubalimazele imiphakathi yabo. uHugo Broos kusingathi wenza izinto engazicinganga okanye ngumuntu othunywe into okubana ke azohlukumeza abadlali, akho umuntu waziyo. Kodwa ndiza kuyiphinda, ipolitics nefootball yaseMzantsi Afrika ekusingathi makubekho yonhlukano, ngoba uba kuzawuqhutyelwa ukudityaniswa ipolitics nefootball ikhona lento ingazuyihamba kakuhle, ikhona lento izawuhamba iphazamise izinto and onqinako kunaba kakhulu ke baphulaphuli. Ningake ningene ke nani ke nishukuxe le meko, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.